ngoThixo emantombazana sanuqhuba ngoThixo emantombazana sanuqhuba ngoThixo imithe kanjani imithi sindisiwe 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 uya madoda namathamsanqa uvela baxokozela unakanaka namhlakazakala ufafesi namahlawahlathi uxhoboxhoza kutsakutsa nabetha mthwandini endlini ebusuku unotomndanilebiza athi kahle bhuti ipente ehlika nto ebamba khona emaqhatheni uye ugaligala futhi alahlamankukhwana mbethese iqhelile usizibhethile ubhema kithi into kasakulikele ezulu ngenxa yexekethe ithe phuma madala egadini izulu liyesizi bhala mabhalani kavale sangani thomntanami ufuna malini into ziyadula eRhawutini uthini umthikathika madoda umakhelwane bathini ondaba uthini usiyasiya umkhuluwa hey hayi kuyagwetshwa ngoku futhi kumgwebo ungena kuqala lapha eqhaweni bamitha abantwana besithi basindisiwe uxaka ubalo Yesu uyamithisana mathaka lapho-ke intatha umuntu uginye Yesu yothi yabona khona igaqa xa uba nguyenyani nalo Yesu into embi-ke ngoku abantwana bamithiswa ngabona ophastaba bathamana khona apha eweshipeni hayi ingxaki le umntwana maseyimithi kuthi hayi phasta quma ihlazeli uthi yava kuyathathwa hayi phila kwixesha elinzima ngathi abantu bethu sesibathengisa ngoku siyabadudula nje nditsho mna ndithi umntu akasutywa akazonkobe kuyalotyolwa hayi nje kancinci dala ngabantu bethu khona phasta Mbumbulu lento ukusindiswa-ke abantu abakwethu isenhliziyweni sinophika-ke naba baxela ibhodi yona ikhomba ithi hayi ndiye eJohannesburg ibingayiyona emantombazana sanuqhuba ngoThixo emantombazana sanuqhuba ngoThixo imithe kanjani imithi sindisiwe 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 hayi yabona makufika intente izovana iziphume emveni kwentente kuba khona ontente nonontente ngabantwana-ke abazulwana benu abathana bethu abo thofe uthini uthalela imnyama ngale imithe kanjani imithi sindisiwe imithe kanjani imithi sindisiwe imithe kanjani